Республика Дэлээх Союһун Федерацията уонна Чурапчы улууһа бииргэ үлэлэһэр туһунан сөбүлэҥ баттастылар. Бүгүн тустаах федерация президиумун мунньаҕа ыытылынна. Көрсүһүүгэ Таатта уонна Чурапчы улуустарын үс өрүттээх хамыһыйа территориятааҕы үлэтин уопутун кытта билсии, саҥа чилиэннэри киллэрии программатын 2015 сылга төһө чилиэн ааҕылларын, үөрэх кыһаларыгар профсоюз уруоктарын ыытыы туһунан боппуруостары көрдүлэр. Маны сэргэ доруобуйа харыстабылын республикатааҕы идэлээх дьон түмсүүтүгэр үлэ условиятын, Үлэ көмүскэлин ирдэбилинэн общественнай хонтуруол төһө оҥоһулларын эмиэ таарыйдылар. Маны сэргэ Саха сиригэр идэлээх холбоһук хамсааһына төрүттэммитэ 95 сылын көрсө агит бригадалар ортолоругар уонна бастыҥ үлэһити бэлиэтиир куонкурсу ыытарга сөбүлэстилэр. Тэрилтэлэрбит профсоюзнай комитеттэрэ үрдээх активно кыттаннар, бэйэлэрин дьоннорун таһааран, таһааран үлэҕэ таһаараннар, субботниктарга кытыннараннар үрдэ улахан үлэни ыытан олороллор. Атаак буоллаҕына, оттон улуус дьаһалтатын өттүттэн бу үлэһиттэри көмүскэллээх буолууга биһиттэн тэрилтэ аайы коллективнай договордаахтар. Ол договорынан халайтаран үлэлииллэр. Онно профсоюзнай тэрилтэ ол договор хүннүнэн кинилэр үлэһиттэр көмүскэллээх буоларар эмиэ бэйэтин өттүттэн үлэ ыытар уонна дьаһалтаҕа тылын тиэрдэр.